lesedi. Jesaya chapter 12 verse 1 to 6. Sefela sa baphološwa. Mehleng yeo o tlo bolela wa re, Morena ke a go leboga, ka gobane mola ke sa go befetše, bogale bja gago bja photla, o ba wa nkhomotša. Ka kgonthe mophološi wa ka ke Modimo, bjale ke a holofela, ga ke sa boifa, gobane maatla a ka le sefela sa ka ke yena Morena. Ke yena a mphološitšego, metsi a sediba sa phološo le tlo aga le thabile. Mehleng yeo le tlo re, leboga Morena, bolang leina la gagwe, tiro tša gagwe le di begele ditšhaba, le di lemoše bogolo bja ina la gagwe. Hlabang sefela sa matete a dirilwego ke Morena, matete a gore a tsebje mafaseng ka moka. Mme lena baagi ba Sione, hlalalang gobane mokgethwa wa Israele a nago le lena ke e mogolo. Kganya.